stands high in the face of darkness. Ambazonia will write your story on the front pages of the history of our country. Our valiant soldiers across the territory have demonstrated power and control in the defense of our sovereignty and our territorial integrity. In Bafut, in Bamenda, in Chamba, they fought against military choppers and showed tenacity in the face of overwhelming force, and they prevailed. In Momo, they exploded IEDs and drove the enemies into their hideouts where they belong in perpetuity. 2 weeks ago, General Sagat and his men laid the foundation of what we have seen today with an incursion into our capital that has reminded all those who violate the laws of our land that we are no blinking in the face of the repression that we face. Across the Atlantic states, from Ndian to Fako, through Kupe Manenguba and Meme, our people once more expressed their desire through defiance for a homeland of their own. In Jakiri, our valiant soldiers overrun the grandstand and put it on fire. In Tatum, in the same Bui, they drove the enemy into their hideout. In Ngoketunjia, they stood firm in the face of treachery. For the past 2 weeks, we have been on the trail of Ngala Gerard, whom you saw distributing monies as a form of bribery to our people to take part in a day of shame. We missed him by a whisker today. But I can promise you we will get him. My mommy and papa dem, fellow Ambazonians, greetings to you out there. Wuna don watch wetin wey Cho Ayaba dey talk. And I wan first tell wuna say this so, this struggle no be big grammar. This struggle no be fat fat English. No be a walk in the park. Na only dem be talk say this no be a walk in the park, but dem dey take am like a walk in the park. This struggle be about speaking the truth to the people. If we wan start hold some people dem accountable for the things dem wey dem don talk am and for the things dem wey dem don do am, I think say Cho Ayaba go be among the first list of people dem wey dem go answer very serious question for Ambazonia dem. And I wan tell dem say dey so for that their group, that their AGovC group, inside the entire Ambazonian struggle, even Capo Daniel wey check say e don run for dey, e wan wash himself clean. No man no go go empty. No man no go go wey dem no put yi for down. Dem ask yi question dem wey e no answer question. Yes, all dem go answer question. Cho Ayaba dey kam run yi mop, dey kam talk, talk, talk this, talk that, talk that. I wan really ask Ambazonia dem say, Cho Ayaba dey take Ambazonia dem say na foolish people? Cho Ayaba dey take Ambazonia dem say Ambazonia na foolish people? Na question wey I dey ask am o. Make some person no vex. No vex, I don kam call Cho Ayaba yi name because according to you, Cho Ayaba na your God. But I wan tell say Cho Ayaba no be God. I wan ask wuna say, wuna ask Cho Ayaba say, wuna ask yi the question dem say, wetin happen with liberated area, liberated territory? How many time e don go for inside that liberated territory so, dem make video live for dey, talk say e dey na for inside Ambazonia, for inside liberated territory? Why dem dey lie so? Why dem dey lie so? This struggle no be propaganda. Why dem decide for make am this struggle be na propaganda? Why dem like for make am be na propaganda? The other day, we see how wey dem talk say dey so dem don capture grandstand for Jakiri. We ask am say, dem know meaning for capture? We go for grandstand wey no man no dey dey. You light this thing, you light channel for dey. Then you talk say you don capture am. Why dem like for lie so? Why dem lie so? Cho Ayaba talk say dem get community school dem. Dem get hospital dem for liberated territory. Wetin happen? Cho Ayaba never yet explain for Ambazonian dem why dem carry their supreme general. Dem no go yi for liberated hospital. Dem go na for Mbingo, wey dem know say na La République dey control Mbingo. Dem go na for there. Cho Ayaba no, e no find am necessary for explain the one for Ambazonian dem. E no find am necessary for explain am for Ambazonian dem. I don talk say wuna go answer question. Cho Ayaba, that grammar wey e dey come broke am so, na for just confuse people their head. E be be na for 2018. Na 2018 wey we be dey hear that big big grammar dem. Then e dey entice we, e dey make like, you know, e dey ginger our mind. We check say no, these people dem dey live all their life na on propaganda. I ask Cho Ayaba say, why e be say e call person say supreme? E be call Efang say na supreme general, no? How many show dem Efang be ever go? Cho Ayaba no see am say e be necessary for tell Ambazonian dem. Eh? You say you get alliance with Biafra. Why e be say your supreme general, e fall shock? Dem no be fit take yi go na for Biafra land. So dem no be fit go yi for Biafra. Dem say see na inside La République for go down for there. Cho Ayaba get plenty question dem for answer am. Plenty question dem for answer am. Ask Cho Ayaba say, why e be say Ekelebe dem dey put down, dem dey burn palace dem. Yi too go burn palace for Ewai village. Ask Cho Ayaba say, when Ekelebe put palace for down, yi too put palace for down. Wetin be the difference between yi and Ekelebe? Na question wey I dey ask am. I dey ask na simple question. E no even complicate. Na simple question. Simple question for people dem for answer am. Ask Cho Ayaba say wetin be the agreement between yi and Capo Daniel? Wetin be agreement? Because e no only suffice say make we come dey hear how wey people dem dey shout say, "Oh, Capo Daniel na black leg." AGovC people dem dey talk say Capo Daniel na black leg. Ask the question say, wetin be their agreement? Because from every indication, e dey show say Cho Ayaba and Capo Daniel, dem still get a very close relationship. Dem get a very tight relationship. Anyhow, na time go talk. Na time go talk. Then I dey ask am again say, Cho Ayaba, Pa Che wey Tapang Ivo wey be na your DDC for Atlantic State, you know. How wuna get big big name dem wey wuna dey call people. Pa Che, wey na yi, wey wuna be use yi name, contribute budget, wuna give am for yi make e go buy sugar cane. And e be buy the sugar cane dem. Eh? I dey ask am say, why Pa Che go join La République? Wuna no see am say Cho Ayaba get plenty question dem for answer am? I dey ask am again for Cho Ayaba say, why e be say out of every five action dem wey Cho Ayaba carry am out, three must dey against Amba? Maybe one, e dey in favour of Amba. E actually target Ekelebe. Then one other one, e just dey neutral, whether na Amba or na who, dem no know. I dey ask Cho Ayaba say, how e be say for do this thing, how for lock market for Guzang, how e dey help Ambazonia? E dey help Ambazonia na how? How e affect Ekelebe? Ekelebe dey buy for that market? No. I dey ask Cho Ayaba say, for lock that market for Guzang, how e dey affect Amba? I mean, how e dey make the struggle go front? If no be say e dey so, you dey punish na only buy am, sell am dem. You dey punish na that mami dem wey dem get their cocoa, their thing dem for inside bush, wey dem use for go make am, come try for sell am, for get small money, for buy medicine for paracetamol, for buy malaria medicine, for buy medicine drink am, for wear for sick, or for even buy mbonga, for buy crayfish, for buy Maggi or salt or sugar, for put am inside garri for drink am, or for even for try for see how wey dem fit even take care for their life. How for lock market for Guzang, e dey help Ambazonian struggle? Wuna ask Cho Ayaba the question dem. And again, I wan ask am say, Cho Ayaba, why e be say out of every five action dem wey you carry am out, three e dey against Amba? If not three, four e dey against Amba. You dey work na for who? You dey work na for who? Because Ambazonian struggle no only mean na say make man kam shout say e dey so, e be nationalist, e be this, e be that. Their action dem, e go talk. Now, I wan ask again before I go. Ask am say, my brother, Cho Ayaba, why e be say ADF for Momo, ADF for Momo, we never ever hear place wey dem shoot one groundnut. That mean say dem really put ekelebe dem for down. We never hear place wey dem carry out some work. So we really see am say no, na better bolo this. Wait, why e be so? No, na only question o. Make man no vex. Na only question. Make person no vex. Na question wey we dey ask am. Say why e be so? ADF for Momo, place wey Efang be dey. How many work dem don do am? Na how many work dem wey dem don do am? Wuna fit tell we? We dey ask am, and we dey ask am again say, Cho Ayaba, you dey work na for who? You dey work na for who? Na question that we dey ask am o. I beg you, if all the my question dem wey I ask am so, even you, you get answer, you fit drop am for comment section. Or if the question dem no correct, you drop am too for comment section. You tell me wetin you too you think am. Because I don ask myself the thing, e don worry me sotey I see the video wey Cho Ayaba make am, I say make I bring am for wuna. For just tell wuna say e dey so, the waka wey we dey inside so, a lot of people dem dey wey, well, all the same, my name na Fabiano Deco. Thank you for watching.